Kita ucap terima kasihlah kepada saudara-saudara kita dari Makassar, Bugis. Orang Bugis yang banyak menolong kita. Dia lawan Belanda sampai ke Kota Melaka. Tapi akhirnya gugur menjadi seorang syahid. Kenapa mereka ni berjuang berhabis-habisan? Dia dari Makassar, apa kena mengena dengan Melaka? Itulah maksudnya kan hubungan antara orang di Nusantara kita ini ya, maksudnya kalau sekarang kan orang Indonesia dan juga Malaysia gitu kan, ya apa ininya gitu kan, itulah yang membuat Indonesia dan Malaysia atau Nusantara pada zaman dahulu itu bersatu kuat, saling membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mereaksi sebuah video dan mengaji bersama Ustadz Badlisyah Alauddin, di mana di sini disampaikan ya guys ya, bahwasannya ya Bugis itu sangat-sangat dijunjung tinggi di bangsa Melayu. Kenapa begitu? Nah, tanpa berlama-lama kita akan mendengarkan sejarahnya dan juga pernyataan daripada Ustadz Badlisyah Alauddin. Jom kita simak videonya. Let's go. Jasa suku Bugis untuk bangsa Melayu. Ustadz Badlisyah Alauddin ya guys ya. Melayu. Belanda datang tahun 1641, kita ucap terima kasihlah kepada saudara-saudara kita dari Makassar, Bugis. Orang Bugis yang banyak menolong kita. Maka dicatatkan dengan tinta emas dalam sejarah negara. Muncullah satu orang pahlawan terbilang, marhum Raja Haji Fi Sabilillah Ibni Daing Celak, yang digelarkan marhum Teluk Ketapang. 1641 Belanda datang. Bila Belanda datang, orang Aceh dah penat dah menolong. Orang tempatan masih lagi seronok dengan baju uniform, dapat apa komen seronok, dapat jadi pegawai kerajaan, jadi orang pencen. Tak ada dia berjuang melawan Belanda dah. Belanda datang tahun 1641, kita ucap terima kasihlah kepada saudara-saudara kita dari Makassar, Bugis. Orang Bugis yang banyak menolong kita. Orang Belanda datang jajah Melaka Johor berapa tahun? 183 tahun. Oh, lama kali. 183 tahun. Datanglah orang-orang Bugis tahun 1782 sampai 1784, yang itu memang serang habis-habisan. Maka dicatatkan dengan tinta emas dalam sejarah negara. Muncullah satu orang pahlawan terbilang, marhum Raja Haji Fi Sabilillah Ibni Daing Celak, yang digelarkan marhum Teluk Ketapang. Bagi tuan-tuan di Selangor, kena kenangkan marhum Raja Haji Fisabilillah. Apa sebab? Dia ni yang di Pertuan Muda Kesultanan Johor Riau Lingga yang keempat. Dia Tengku Mahkota Raja Muda. Dan dialah abang kepada Sultan Selangor yang pertama. Sultan Selangor yang pertama namanya Raja Lumu bin Daing Celak. Raja Lumu ni ditabalkan dengan nama Sultan Salahuddin Shah, memerintah Selangor 1745 sampai 1778. Kenapa adik dia yang jadi raja? Abangnya mangkat awal. Kenapa abangnya mangkat awal? Mangkat di Kota Melaka 19 Jun tahun 1784. Umur baru 57 tahun. Ketika jenazahnya ditemui, tangan kanannya memegang kitab Dalailul Khairat, tangan kiri memegang badik. Dia lawan Belanda sampai ke Kota Melaka. Tapi akhirnya gugur menjadi seorang syahid. Kenapa mereka ni berjuang berhabis-habisan? Nak pastikan orang putih, jangan kau nak tukar agama cucu cicit aku. Itu aja. Itu dia dari Makassar, apa kena mengena dengan Melaka? Itulah maksudnya kan hubungan antara orang di Nusantara kita ini ya, maksudnya kalau sekarang kan orang Indonesia dan juga Malaysia gitu kan, ya apa ininya gitu kan. Jadi kalau kita lihat ya kan,
memang karena untuk mempertahankan agama macam tu, bukan istilahnya semena-mena macam tu, maksudnya untuk kepribadian atau kepentingan pribadi gitu. Tapi kata Ustaz Badrul Syah tadi hanya untuk ya supaya orang-orang itu, penjajah-penjajah itu tidak merubah ya agama cicit dan cucunya, seperti itu, cucut dan cicitnya macam tu ya guys ya. Masya Allah, Allahu Akbar, ternyata begitu. Ukhuwah Islamiyah. Oke guys, itulah tadi yang disampaikan oleh Ustaz Badrul Syah Alauddin. Jadi jasa suku Bugis untuk bangsa Melayu. Nah, kita baca komentar sebentar di sini, karena kalau kita tengok guys ya, hubungannya tidak ada sebenarnya gitu kan. Nah, ukhuwah Islamiyah itulah yang membuat Indonesia dan Malaysia atau Nusantara pada zaman dahulu itu bersatu kuat, saling membantu. Aceh membantu ya kan, Riau Lingga dan semuanya ya. Masya Allah, ulama-ulama yang istilahnya bisa dikatakan ya syahid di medan itu ketika itu ya dalam memperjuangkan agama, mempertahankan agama. Makanya ya Melayu itu Islam, Islam itu adalah Melayu. Katanya seperti itu. Karena kenapa? Memang dari dulu orang-orangnya itu untuk menjaga agama. Ya istilahnya mempertahankan agama, sehingga sampai sekarang pun kita ya beragama Islam, ya beragama sesuai daripada kakek buyut kita ataupun ulama-ulama terdahulu. Masya Allah. Nah, di sini ada sebuah komentar. Orang Bugis dahulu mengenal Islam karena dakwah orang Minang. Orang Bugis membantu Melayu karena kesamaan agama. Subhanallah. Sejarah Nusantara saling terkait, apalagi antara Melayu, Minang, Aceh dan Bugis. Memang tak dipungkiri suku Bugis memang pemberani, dala kebenaran. Dan yang paling salut dengan Bugis, dia rela menghala kalau merasa bersalah. Oh macam tu ya guys ya. Saya orang Bugis, bangga kepada orang Melayu karena menghargai perjuangan orang Bugis. Karena banyak wilayah tempat orang Bugis berjuang malah tidak dihargai, ibarat air susu dibalas air tuba. Hidup Melayu. Waduh, ini komentarnya juga gimana ya. Orang Bugisnya saja tidak menghargai perjuangan daripada tempatan di Bugis itu. Maksudnya orang yang ada di situ gitu kan. Tapi malah orang Melayu yang menghargai perjuangan orang Bugis. Ya seperti itulah guys ya. Air susu dibalas air tuba. Hidup bangsa Melayu. Salam hormat dari Cicit Bugis di Selangor, Malaysia, kepada seluruh suku Bugis. Assalamualaikum. Di Indonesia, suku-suku Minang, Bugis, Aceh tertutup sejarah. Di Malaysia, Minang, Bugis dan Aceh sangat dihargai dan sangat berjasa. Lucu ya, di Indonesia suku Jawa sibuk cari sejarah entah dari mana datangnya. Dibilang Majapahit kerajaan hebat dan kuat. Sumpah suka memuji dan menilai sendiri. Yang menilai hebat ya sejarah itu orang luar. Coba ini maksudnya gimana ya? Bugis Makassar memang sangat terkenal kegigihannya melawan VOC Belanda di Semenanjung Malaysia. Bugis terbaik di bangsa Melayu. Wah terbaik ya guys ya. Nah kita akan lanjut kepada salah satu ceramah lagi daripada Ustaz Badrul Syah Alauddin ya guys ya. Ini berkenaan dengan syair nasib Melayu. Wah cantik nih. Jom kita simak videonya. Ada satu rantaian syair panjang, dia panggil syair nasib Melayu. Syair nasib Melayu ni lama, dia kumpul balik Allahyarham Tenas Effendi tahun 1990. Syair ni disusun selepas kejatuhan Kesultanan Melayu yang masa itu berkuasa di sepanjang tebing Sungai Muar. Ni mungkin ada yang kali pertama mendengar. Lepas Melaka jatuh, Sungai Johor jadi pusat pemerintahan Kesultanan Melayu. Terkenal ungkapan masa itu, bertali ke Siak, bertuan ke Minangkabau, beraja ke Johor masa itu. Jadi pemerintahan Kesultanan di Johor dia dah bermula tahun 1529 sampai tahun 1718. Kira-kira 129 tahun. Ada 11 orang sultan memerintah, bermula daripada Sultan Alauddin Raya Shah yang kedua, sampailah Sultan Abdul Jalil Raya Shah yang keempat. Syair ni dibuat sebab kejatuhan satu persatu sultan-sultan ini semua jatuh gara-gara fitnah, rebut kuasa, adu domba musuh. Allah. Jadi orang tu dulu tengok, dia buatkan syair.
Dia hak pertama sekali jatuh Sultan Alauddin Riayat Shah. Dia Sultan Johor Sultan Melaka ke-7, mangkat racun di Paguh. Mangkat kena racun. Hak tak seronoknya hak racun dia katanya orang pada faham, buat malu company semua. Orang faham game racun Sultan Johor. Tapi ni sejarah panjang kenapa jadi semua politik lah. Politik. Zaman dulu dia racun je, kalau serabut-serabut dia racun je. Sampailah Sultan Tebing Sungai yang terakhir sekali, Sultan Abdul Jalil Riayat Shah yang keempat. Kekuasaan di Johor, tapi mangkat dibunuh di Kuala Pahang. Tikam di Laksamana Nakhoda Sekam. Ada makamnya kampung merhum sana. Bayangkanlah begitu jauh sekali makamnya sampai ke Pekan. Allah. Jadi adalah diberikan nasihat-nasihat kepada kita. Pertama, pantang bersiasah tidak senonoh, cabar mencabar mencari musuh, ke dalam bertikai keluar bergaduh, rakyat sengsara negeri pun runtuh. Kedua, pantang bersiasah menurutkan nafsu, berebut kuasa palu memalu, tamakkan harta tak ingat malu, negeri rosak banyaklah seteru. Allah. Ketiga, kata orang tua, pantang siasah mabukkan pangkat, berebut kedudukan jilat menjilat, berebut kuasa hambat menghambat, negeri rosak nama pun cacat, hidup mati akan dilaknat. Yang keempat, pantang siasah memecah belah, mengadu domba umat manusia, baik sekaum sesuku bangsa maupun antara keluarga dan marga. Begitulah sedikit sebanyak sembang-sembang kita pada malam ini berkenaan tentang penyakit gila kuasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya guys ya, kita dah mendengarkan ceramah dan nasihat daripada Ustaz Badrul Syah Alauddin. Mungkin kata-kata nasihat ini sangat-sangat penting untuk kita ambil penting juga, karena pantang bersiasah mencecah belah, mengadu domba umat manusia, baik sekaum sesuku bangsa maupun antara keluarga dan marga, kan? Lepas tu ketiga, pantang bersiasah mabukkan pangkat, berebut kedudukan jilat menjilat. Ini sudah terbiasa gitu kan di politik ya, ataupun dalam hal jabatan ya kan, berebut kedudukan jilat menjilat, sudah biasa itu. Berebut kuasa hambat menghambat ya, kalau kita bukan family ini ya tak payahlah macam tu kan. Berebut kuasa hambat menghambat, negeri rosak nama pun cacat. Nah, macam itulah yang terjadi. Jadi ketika memang sudah mabuk kepada pangkat, gila kepada pangkat, maka semua pun akan dilakukan dan membuat nama pun cacat dan hidup mati pun tetap akan dilaknat. Allahu Akbar. Pesannya orang dulu itu sangat dalam sekali ya guys ya. Terbaiklah, ya kan? Salam Ustaz, rasanya Ustaz orang yang paling baik untuk menasihat ahli politik ni. Penuh hikmah, sejarah dan nanas sahih yang saya dengar pun terkesan. Teruskan peringatan Ustaz, semoga Allah memberikan kesihatan dan kekuatan kepada Ustaz. Amin. Alhamdulillah, terbaik Ustaz, pendedahan yang berani walau dengan nada perli. Kalau tak faham, tak tahu nak kata lagi. Apapun Ustaz memang steady. Ustaz maaf sekali lagi. Weh, cantik komen ni. Untuk renungan pemimpin-pemimpin sekarang yang rakus kuasa, gila kuasa. Allahu Akbar. Semoga kita guys diselamatkan daripada gila-gila semua ni, kecuali gila cinta kepada Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gila kuasa ni takkan membuat kita bahagia pun kan. Kalau kita orang yang betul pasti akan bahagia, tapi kalau kita gila melakukan hal-hal yang dilarang dalam agama pun, jilat menjilat, hambat menghambat, hak orang lain kita makan, tak dapatlah apa-apa. Ingat Allah Maha Adil. Allah yang tahu apa yang benar dan apa yang salah. Dan Allah dah bagi tahu pun kepada kita, kalau kita lakukan kebenaran, kita dapat syurga. Kalau kita melakukan kesalahan, apapun yang dilarang oleh Allah,
maka siksa pun telah menanti kita. Na'udzubillah. Alright guys, itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah tengok video ini sampai selesai, tidak skip dari awal sampai akhir, sehingga mendapatkan informasi dan nasihat yang membuat kita lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih sudah tengok video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.